Guys, ketemu lagi bersama aku Dapa. Di video kali ini aku akan kasih gimana cara behind the scene aku membuat video YouTube. Jadi banyak banget kawan-kawan aku yang nanya, Dapa gimana cara behind the scene pembuatan video kau Dapa. Jadi kalau kalian penasaran, stay tune terus ya. Ginilah aku bikin video guys. Di sini tripodku dan ini lampu untuk menerangi mukaku cahayanya, dan backgroundnya aku pakai tilam aja kayak gini. Tilam, dan ini kamarku, aku syuting di kamar. Jadi kalau misalnya berisik itu jadi ini biar kalian lihat nih luarnya kayak gini guys. Jadi makanya berisik kali ya kan, jadi ya kayak gitulah. Ini dari belakang kayak gini dapetnya guys. Guys tunggu dulu ya, aku mau syuting video dulu ya guys. Guys, kita sudah selesai syuting. Jadi kayak gitulah aku bikin syutingku. Jadi sederhana aja, aku cuman center gini doang guys. Ini tripod kayak gini lah, kameranya sempit. Ini TV, itu buku belajarku. Jadi kalau kalian suka dengan video ini, jangan lupa klik tombol like, subscribe, and comment. Dadah.